ARSA-r commander Ustad Khaled sáfe kessú hotá hoiyé, mor báiyain hotá fúniso, fúniyóre bála lage óile uggwá share goríba. Buijjó né báiyain? ARSA-r ground operation commander zibá Ustad Khaled sáf asé, ibá hodún hotá hoiyé, hotá gán fúniso, fúni bála lage óile uggwá share goríba hámaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Báiyain bekkúne yián fúni loiyó. ARSA jomat ibá bout age asé, fura zon goi accíl. Lakin Allah Taalar hókumor duara Allah Taalaye tíkai raikké dé, aijjó foijjonto asé tíkai raikké, alhamdulillah. Allah Taalar benta cúkuriya. Allaye zodi furaito no sádde óite gele fura duniya miliyóre honó din furai no faribo, incállah. Yián Allar wada. Ar kiyólla ehón tuáñra himmot, tuáñra hósla honó din no háraiba. Na zarra, na ek kodom muúe, na ek kodom fise nizaiba. Yián buzí loiyó. Añárar amir Abu Ammar Jununi. Bak. Bage honó din cíyal no biya. Bage bak biya de. Yaiyo, añárar amir Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi toiyar goijjé dé, alhamdulillah. Har zaga zaga, ki moidanot, ki commander, ki kemot, ki bar decot, ki bar zaga. Yián fottí zon zone fúni loiyó. Aijja, Allah Taalar emtihan aiccé deri, lekin furai giyé hoódde honó din no, honó din no furaibo. Kiyólla bage cíyal no biya, bage cíyal no biya, bage bak biya de. Yaiyo Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi toiyar gorí diyé dé. Balke yián fúni loiyó. Nizor himmot, nizor ham. Yar agottí bara 5 hát, 10 hát bec goríyóre gorí za foribó. Nizor akol, nizor zehen, nizor mozbuti, nizor himmot, nizor hósla, nizor bahaduri. Agottí bara yar age dase 50 fisot táile ya 200 fisot foijjonto za foribó, incállah. Bi idinillah, bi kuwwatillah azza wa jal, incállah. Tuáñra yián fúni loiyó. Aijja fura duniyai en kalar, en kalar, munafik en kalar, endilla kalar, zara, zara ógi, endilla ógi, amir bole endilla. Na, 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 na. Endilla, endilla amir 100, endilla commander 100 zai faribo de. Lekin Allar hókum, Allar wada, Kuranor maze hoiyé de, honó din zai no faribo, incállah. Ótolla tuáñra ze ze zagar maze asó, ki moidanor maze, ze ze saitor maze asó, kemor maze, ze ze mazari loiyóre asó, ze saitor maze zan loi dóri asó, honó din, honó halotor maze dóri tákiba, no loriba, bolke baraiyóre zaiba de, incállah. Buzí faijjó? Beci laitto saibo. Na, na. Honó din age fise no goriba, age fise no goriba. Hakem lori faribo de, hókum honó din lori no faribo. Ei añárar amire hókum gori giyé de. Añárar amir bagor átor maze bait óiye de mani bagor fuain ókkol mara bekkún. Bage cíyal no biya. Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi toiyar gori diyé de. Yián 24 gónta dilot, zehenot yián rakiba. No loriba honó halotor maze. Hargiz no loriba. Yián fúni loiyó. Bout netor maze bout dilla dekór. Zendilla dekiba dekó. Lekin nizor hamore honó ek zarra uddá no tiya goriba. Nizor himmotore agottí bara bolke 50 fisot, 100 fisot baraiyóre nizaiba. Incállah. Fisali asé. Idi norim. Honó din idi norim. Honó din idi norim. Arkan zomin. Honó din idi norim. Honó din holla no zubaim. Honó din holla no zubaim. Yián fúni loiyó. Endilla tuáñrattú no, Héndilla boni fara foribó, bona foribó. Allah taala hár zon zonore sabit kodom rakók. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Ataullah Abu Ammar Jununi, Rohingya koumor nojuwan ókkol lói mukhatib gorir. Hás gorí Arkanor bútore ziín niki añár nojuwan ókkol, juwan báiyain asó, iín lói, iínor mukhatib gorir. Ar endilla fura duniyar mazé zeturulla niki zaga zagar mazé, doilla bodoilla zagar mazé añár juwan ókkol asó, iínore kessú hotá hoitó sair. Mor báiyain, yián mone raikkó, fura tarikor mazé history ókkolore tuáñra tulí só, honó tarikor mazé honó kurbani asanir sáte fa no za. Honó koume zodi endilla hoódde óile, añára asanir sáte kurbani faiyí, endilla honódin ói no fare. Aijja tok zedún niki duniyar mazé dec ókkol wujudot aiccé, iín dec iínor history ókkolor loi ar aijja tok soledde asé, te endilla halotor mazé beca beci maincór kurbani nizor dec yíanolla, nizor hókolla buli diya fore. Te yíanolla buliyóre añára bekkúnottí buzá foribó, hás gorí nojuwan báiyaindótti. Añárattí eçé lagedde ki? Añárattí ki Arkanor zomin lagedde, náki Arkanor mazé ziín berar edde juggi ókkol asé, iín lagedde? E cizor mazé añárattí beci báfa sinta gorá foribó. Añárattí lagedde Arkanor zomin, ze zominor mazé niki añára tamam hók loiyóre, nizor hók loiyóre, yíanor mazé zindigi gorí fari. Híndilla yá e ciz yían añárattí lagedde. Toi e cizor uore añí tamam Rohingya koumor juwan ókkolore yían hoitó sair, onora buzíbar kucíc goró, eén asanir sáte no loiyó, kurbani, azadi, hók, iínor mazé beca beci nizor lour fúça fela fore. Yíanor ziyata misal, añárar dhákor báiyain ziín asé, añárar Bangladecór báiyain, Bangladecór misal añára loi, añára duror misal, ikkár de ikkár misal kiyólla loitam. Añárar Bangladecór báiyain de zettór mazé tarár hók ókkolore sibi raikkíl, beca beci duk ókkol diyé taráre, añárar Bangladecór Bangali báiyaindóre. Yá baade zettór mazé tará tarár hókolla buli tíyaiyé, tíyonor fore onora só, ítara dini torfor mazé musolman ónor foreyó ítara nizor hókolla buliyóre lak lak kurbani diyé, lak lak janor kurbani diyé, lak lak añárar Bangali báiyain cóhid óiye. Yá baade zaiyóre tará fore zai baade tará nizor hók faiyé dé, ekkán dec faiyé dé. Kiyólla buli hoóidde, e hókolla buliyóre beca beci kurbani diya fore. Lak lak kurbani diyóre añárar Bangali báiyainde ítara nizor hókore loiyé. Te ótolla buli mor báiyain, yián óilde añára duror misal no sai, añára dhákor misalore añára yián buzí sai. Ótolla buli añárattí aijja tok 1942 lóti híjorot gorát accílam, yá hono híjorot no gorí de no. Yá yó mar hái háiyóre ódode lak lak añára híjorot goijjí, añárar gór bari ottasar goijjé, zolaiyé ódode. Ótolla buliyóre, ó báiyain, ó mor Rohingya koum, onora buzí loiyó, hámaha ektelaf gorón, onora ektelafor zoriya hono añárattí hono kiccú no óibo, kiyólla añára hár ekkán ham mocuwarar sáte de ruju ilallah óiyore, Allar ikká ruju óiyore, Allattú magiyóre ham ekkán gorí de, hono ekkán endilla zati, hud gorzi, hud muktari, yáto ananiyot de hono ekkán nizor zator nofsolla buliyóre gorí de endilla no, bolke hár ekkán ciz sola mocuwarar sáte fura ummotor moslahator mazé keén óibo, híndilla gorí gorá za. Toi yíanolla buli mui mor Rohingya nojuwan ókkolore homodde báiyain, hás gorí ziín niki Arkanor mazé nojuwan ókkol asó, onora dec eri di no saiyó, zeddúr faro eddúr, hár hálotor mazé onora decor mazé táko, Arkanot táko, Arkanor difa gorí, nizor hókor difa gorí.